Karbenglong Digital News Forum asai hemalong nili franke mai ke pha tasila su alam the chetan the pran idi nanga che tongnun franke atum news channel atum editors lapen ladak MD correspondent katu e panda nili churu lo tasi amet ipu edike jalo tasi bidija semet pet nili la edakia mai ke phalam theke lapu helo rat Karbenglong aratum kacini bangado tahai po kacini ni bangado tahi lasila sobat klarda kacini nei kusi nili ako ragra theng nogla tasi alam the la phelo je Karbenglong long ilitum dak ab district long det penafi 1951 penafi dak ilitum council long constitution long ke top do je trading license la bangke beha bepar ka choklem la ke non tribal kaliatum phat an ke trading license pinang trading license ke dos tum si dukan beha bepar ame choklem longi pula puson si arondo tasi hala so arona teng pen alang litum Karbenglong kacariatum ba jokla cari sta kacariatum ha ke chengpen onam so si ke dama la bangili tum thiek pen je thalo na tasi la bang so trading license ke long lagi plotak se la bangke ilitum malong dak arondo ke chengsi patta do lagi patta pen aku baki do chulang lasi ke chengsi ke lagi ke nan sotna ke lagi patta lo lasi la ha tum patta ko ansi ke duma kawema bangat hai bhan mana ke chia so bhan patta pilong le pilong puilitum la son che than sai ahut la bang so ko ansi ahok ke ma pusin ni radang lupak lagi po lasi trading license non akedam tan ningkali si ba tiklojon potro ga fransi Karbenglong ASEAN akak tulam rong hang ke check pon je trading license do adi check nahi pu ala li ke check pon seta me nili ke RTI ke claim hisab pinning pen penang anikala jarding law 2017-18 masih nilaga cenglo jet trading license do at nahi pusi nili penang puri lo council phata than lo lapen dadak superintendent of tax office tamil nili than lo nasi halatang alu hanpen alang itu alu dan pilong dadak ke circle alu dolo difu revenue circle lapen fuluni revenue circle dongka mukam revenue circle lapen silunizan revenue circle la circle clear long atum ko ansi ke chok lima ke chok chema lasi la solo ni lihang lo kasi non pinis thani na lasi ara tu na tu ma thanoi ilitum ladak beha me par ka choklem ji aphan ilitum non het jong ni li kan julong ma ke la pelo je patta do jadu sitame ilitum inglong aso mane kan bia khai tum ke NOC si kenan choti beha me par choklem lo te kasi la so aero si apaganta kacuanganta pipe pusin nili kan julong ako kenang sot pulote nili amuni tame peklang he alam itu kacuang ta pipe la peniselam je la so alu bangke ilong ipangke council dam nangi pu sitame dak revenue in charge do taxation in charge do sitame la hai kadu kavialo NOC kacuang nam hanta sia malong si la so alo approval and dam nangi pusi kacetan lasi aron tong kasema delene ko alone lasi inu da siam plotan te lake kaduk kale adang pisi ke lang ba pulotan te itu NOC ka chen nam handa siam bani hong nai pulote aru achiklo alami ang tanung si doko pulotan te ilitum ko solo itum ke longala lasi laso bangta nili chok che pusi puntu inu da kaya ke kilo apale laso arpu bangla pinoi alo te ilitum NOC ta ke long joy ke ko lasi apor pe na por hut ilitum Karbenglong Autonomous Council kacaritum tapi non ke do bomatum EM omorsing tiso in charge revenue lapen dorsing rong hang land advisory board chairman alalitum apor pe na por kaning je la phela je long le aporta do sita duplicate original do je me thang pani jan sita lasi alalitum tangka maha kelong non ke damtang ilitum cethano lo 4 lane lo tabe e nane non solar project lo tame nane na hox tame long le phela ala kele lo protang ne ilitum e khai jan tame ilitum hanane puji ke pota doloma ada pe klan tha apota do te naga aki thi chot aki ding danala aki ding chot kali aki thi danala ha komane bangela so pota chok lim lo prote lata ala ne tu ki puthi bange nage council approval la ko pusilatum ilitum hana puji la bangke approval la nan lu ke chok che pata dusita la si la bang so bangta non dili pui bang la phelo je nang li dorsing rong hang
Land Settlement Board Advisory Chairman na pen Revenue IM in charge Revenue EM omosing tiso phanang tum ba ni phanang puila pela nang tum la ansi kar biang long along le aputha athik pet pen iklani sincere pen iklani pulotan le non ni hai ki bihu balo allo idea nang tum damtha hai to ding license dak dipua circle ta dolo Polonia circle dolo dongkam bukam circle dolo circle pi dolo Nasila dak amen ke dotum apatta ke dotum ke chia sotum apatta na dotum inquiry tha jela tum ke long a hok lo ba latum approval council dolo ba laben karbiang long adang pinon latum kaddo kabe CM EM ke dang lo kaddo kabe nilipet lo ke dang lo kaddo kabe apatta ki pi along le komantu si land advisory board lo ke pas council ke dama laben approval ke duma lahai na tum ra tan dak pachini tha nang itu male ke dolong four lane along ba ko nani long le ke nang yalong lo tak ke hada ke do bari tum hang nang tum kalili kalang lang than pen hala solong le ka che rai cho ji phang ke il tum rata nang pro ke lo lasi nang tum ko asi ka thik ke klema la hai alu pen nang tum damoy nang tum lo se alu dolo hang ek do hai apatta ada muslim do bengali do nepali do kantu kami akhai la do lam lo lasi ke che soan hai alu nang tum lata lasi alang tum ili tum hijang dak keng set karbia khai lo suke keng set tumat asu ali ka chuan lok selang tum ekle asi ko pipi lo prote dal tu na binoi dal tum ali ko so ka chuan mani na tante asi ke damta isian thek la pelo dal tum department asor superintendent tax dak office penang tum dampen khot dia lo ke dal tum ireng paksi sudam tu imi thana din dal tum government amuni thula lake ko mani asong ke them dam gailo ko mani hamphang asong le ke them dam gailo asi khot tial allo idea tani long do ladak ke nili hala sut ke tinia teng bang ke non dilo do teng bang ke 10% bak dak trading license ya dak khot dia ke dak man jata kawesi ka nili ke dam tang lagi lasi dak di fu taun dak kawe do pik lasi lahaya long nang tum check pen lahaya pota kalima kalamal han tum check lo lasi eme thang hijana pang tum kachi chok ko bak ke tum chok ke lo lasi ron potang de kadde hata ro mana po lasi nang tum patta ki pian ape indu na men pen ko an patta pi ma ape ko mana long le ko ana atiri suri duma nang tum ra tan tak lanta nang le tum no se hok pet ra ta ke klem pi binong pulo ta ke la pen just pen dorsin rohan alang le land settlement board advisory board alang chairman lo alang le tan ki puji mage nili kapachini kan tum mangala pelo nang li ke MLA prote ko pilo lage member of legislative assembly ke dak di puwa lagi lake assembly ka dispute itu la sinang li pham MLA hadak na pe manu bi phalo la dak ki sum ki boy dak kan biang long ara tum ki sum ki boy aputa nang li hadak pikang du no ningje du no sinang li phang ke nang ke toy la sin li na puji bangke ili tum rong aso lam pen li na puji bangke nang li pham la dak rong ke nang chu bhong tot li no nang li hadak state long le mesen na chairman se ta du no ladak non pinyar ni litum thek long lo kaddu kawe ke hai tum tabe pusi duri lasi ladak abang ke nang li hadak montri cholong thek the ma dak aki bi tu han chu hai dak ke nang li ke thek ali lo pusi ni na pu tu lasi kar biang lo ka panta lasi pachining tu lo na pe nang litum kopia polisi ne laga rastiti lam ni kupe sitame chop thang na ningi lo minister ta litum pawar ki lo kali ka ke pe kom tu ha bang am tan si minister ne la lasi nang litum bang li kar biang lo MLA la pen di masa ke bang minister lo bang kia tum MLA na tum minister ka cholong ne the ili tuma wa SC dia department zone ta na tum ke long ne the daksi na tum hong to mane TDC long le pe lo mane hala pu long si na tum na tum hong to la si dor si ro ha ke hai nang li hala dak le ra la phang na chetan binot long le pela man ke dang long na chetan binot la lo te na le phang ra tamen na le phang na cholo lasi dake na chu bhong to dan nego kusi nang li phang ni nang la pachini kan tu lasi la halo alam ta aki ding ta velo lasi puthon ni li gilu chula je kar biang lo ar na pan non kachari po matum nang li tum rar pan ke tum keng set po mana tum la ke nang tum chong thu di noi than pon ta di noi mislead kuri di noi je la dak patta ke long in tum da pi noi ke long le tum hata pa long oi la so aki thi aki ding approval ke do kawe puke nang tum da ke ning gi di hala so apata ki ding thi awe approval awe hala so long le nang tum mala cherai jadi asi kondak dan para cerai nang tum dili 15 tu council tu dili na pakang tekno je ko so sinang tum ka cerai ma
hala tum thang kindu barin tum long le pin pen hada NC riang paklang ko abuk ku paklang ko ciraja nasi langsung bangke kagano tumas council asiem akhir tuliram rohang pata nangli sitame lahai bangke interfere dunoi khamke dunoi ki chok che dimat ken nangli khamke dunoi nangli kam ong u ang bong sitame lahai ing chap pen nang tum khamke dunoi nasi nangli tum government atum ke claim ke chok che chichini ade thai rat bang na peklang ko nili tum mosona munin na peklang ko newspaper tum na peklang ko news channel tum na peklang ko nang tum mangke halada ke chok che lang le ka che pek ke ngadin nang tum mangke kiu dam na ke air ko talo te non nep damoi la puso sinar tum ke claim tu long ko la si la so bang ek tonon ka che pek ke ngahun bangke nang tum deng chapingot la ka che pek ke mang claim ingot awe ni tum news channel tum ni legally la ke nang tum sia le do ko la ke ngadalo asi la si pachini lo asi la sol mo si ene perangke tu pachini nei do ko tak ke na tum melo la Catatan ten na nila kay kijok ang lugilong ating panladak di fu revenue support ang pong kiches tum bangko ang bagdolo pata kelong kenang dulu dak di fu circle da dulong penilitan lo di fu circle revenue circle lasit dak hisap update stop pindangan do akhai tin dak kiches so ka akhai tin ta dul lak si ka lo dak asin niliu ke dak lo so apot tabang ko an si ke approval ke dulu dan itu lah mitang hina pan approval hang ke chok chil hala dak da hang ta to si mo ta di tan asi topik hangya lapen trading license kawita topik hai ta topik hai tum ta lang tu ping chap na ko la tum ta la license bagi ho to lang tum kuri bom thai ko asi la so putha kame nili ke benang ani kana phang non do bom superintendent of Texas itu taruh sarho alang hasut ke assistant lang be siasut ke superintendent lang alang mun phani di kilo jeli tu malam kar benglong la jitu council la constitution lo bangke tok dak media masih langsung tok dak ni dan tu teks kisuman aron ke usini la dilo alang lina kara bangke nili tum tok lo saho tapen governor ka pilo sabe governor esen kuri le da solo na pati itu itu tade ko pilo lagi langsung power dola imi thang heblong de sona siklemi kota choklem lo le atumi approval na pidum de pute ko na lake politically a metar lake asi dak tame sia me kai tame dak lang na ko asi la so melo asi tu nang ni sini teng pute bantuan bak dola lah dili son ta ke hisap la kota ke la dupik la dak ke do an ke chi song sil lagi sarkul pli along la sini ta hisap et ne lo pinang ba palu tu itu palu potok ende nang tu ta theng dukan tu an ke pinang du ke asi palu potok ta hai pas isya ta hai asi ke hisap ba ke ni ta hisap se dela dak la ke chi su si kong ane kar bi tu ta ni tu ta Colony revenue circle dolo colony tak dolo Dongka revenue circle under lalong circle under long BGR long ledu haraphat penke keroni long so dim long bangakai tu kota sulam rumah kan la sinon non ala no bangke ni lidak de semetan pidi bangke la teks ala lo sedak aporta ke do ala bangke ni BGR puta lang lela mala son puta lang le dak patta ke do tu si la ke teks pen order ke long lo je dukan ke do bangke trading license ke long lo asihan dak itu min capek sih itu cini po ala soal mong kat dua kalau kayak sari long clear satu alu lu lah pakai asihan dak capsi lah pakai itu